Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. By-election-o chegipa MLA sakgittam ku·micheta. Self Help Group-rangni janggi tangani gadangko namdapatna sorkari gong crore 124-ko on·aha ine Conrad K Sangma agana. NPP-ni gital MLA-rangna mande ra·pilskaaniko daka. Meghalaya sorkari petrol aro diesel-ni tax-rangko komiata. HYC PMKKKY scheme-ni bidingo East Khasi Hills a·jani Deputy Commissioner-na memorandum-ko on·a. Mairang Civil Subdivision-ko district-ona ra·doataniko cabinet ra·chakanga. Brening A Sangma, Thalangre songo dolong rikna pangchakani ro·ongko songa. Bollywood-o dakmesokgipa Shah Rukh Khan-ni depante Aryan Khan NCB-na mikkang pa·anga. Anga Ruganshi R Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Rajabala, Mawryngkneng aro Mawphlang constituency-o gital seokako man·gipa MLA sakgittam Sukrobar salo Meghalaya Legislative Assembly-o ku·michetangaha. Gital MLA-rangni ku·michetani somoio NPP-ni MLA-rang, UDP-ni dilgiparang aro Congress MLA HM Shangpliangba dongpae bak ra·angaha. An·tangni ku·michetani ja·mano kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon ua an·tangni constituency-nasan ong·aigija a·dok gimiknan dangdike on·gen ine Mawryngknengni gital MLA Pynïaid Sing Syiem ku·rachakaniko on·angaha. Bilsisa atana kamko ka·aniara una neng·nikanirang ong·naba gnang, indiba ua an·tangni man·a dipet kamrangko matchotatna joton ka·gen ineba Syiem aganaha. The remaining 1 year and 4 months, which is left now in this term, I'll try my level best to bring development to the constituency and also to take part in assembly to discuss important issues relating with issues with the state government and the state as a whole. Apsan daken, Mawphlangni gital MLA Eugeneson Lyngdoh-ba uni pagipa SK Sunsagini jumangrangko chu·sokgipa ong·atna ku·rachakaniko on·angaha. First priority as of now is to complete as much work as I can of the works, the schemes that my dad have put before he passed away. So my utmost sincere work is to complete them as much as I can within this year. Rajabalani gital MLA Abdus Saleh-ba ku·michetani ja·man kobor ra·timgipa manderang baksa agangrikengon a·dokna NPP bang·a namgnirangko ra·baani giminsa manderang uamangko seokaha ine parakataha. Rajabala constituency-o NPP-ni candidate-rang changsaba chea dongkujachim, indiba manderang NPP-chi dilenggipa sorkarini kamrangko nikesa, ia chango NPP-ko seokaha ineba Saleh aganaha. Batanggimin bilsi 3 atana MDA sorkariko chalaianio uni sorkari dingtang dingtang self help group-rango bak ra·enggipa manderangni janggi tangani gadangrangko namdapatna gita gong crore 124 tangkarangko on·manaha ine Sukrobar salo Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma parakataha. Chief Minister-ni aganani gitade 2018 bilsina skang National Rural Livelihood Mission-ni loan-ko bilsi 10-ni gisepo self help group-rangna gong crore 35-kosan on·engkuachim, indiba MDA sorkari batanggimin bilsi 3 atani gisepo iako gong crore 124-ona bariataha. West Jaintia Hills a·jani Thadlaskein-o self help group-rangni melako ong·atani somoio ia kattarangko Chief Minister jinmana aganangaha. Gitcham scheme-rangni namgnirangko manderang man·china gita MDA sorkari ia scheme-rangko gital daktaie manderangona sokatna kam ka·enga ineba ia tom·anio Chief Minister aganaha. Why can't the self-help groups be the front end for the government, where we focus on the childhood, early childhood programs through the self-help group movements, because they're all made up of our women in the state. So therefore, one cannot just simply look at the self-help group and think, well, only livelihood program, what beyond that? There is much more. It's a network that can create miracles in the state. It's a network that can change the dynamics of our livelihood, of our health, our education, our children's future. Everything can happen through this very, very strong, I should say, magical network that has been created today. Ia self help group melako ong·atanio Jowaini MLA Wailadmiki Shylla, NRLM-ni kamko ka·na gita sorkari baksa nangrime kam ka·enggipa Meghalaya Rural Bank-ni on·enggipa gong lak 82-ni loan-rangko dol 82 self help group-rangna on·angaha. Iana agreba gong lak 56.5 ong·gipa Community Investment Fund-ko dol 11 village organization-rangna aro gong lak 15-ni Vulnerability Reduction Fund-koba dol 15 VO-rangna ia tom·anio on·angjolaha. Meghalaya a·doko game ge·e cha·enggiparangko dakchakna sorkarini ra·gatgipa Farmers Collectivization for Upscaling Marketing Systems Program-ni ning·o gong lak 29.90-ni cheque-rangkoba ia tom·anio Chief Minister-ni jakchi West Jaintia Hills a·jani dol 46 producers group-rangna on·angaha. Ia melako ong·atanio dingtang dingtang self help group-rangni stall-rangkoba Chief Minister niangjolaha. By-election-o chegipa MLA sakgittamni Meghalaya Legislative Assembly-o ku·mitchetani ja·man, Rajabala constituency-ni gital MLA Md Abdus Saleh aro Mawryngkneng constituency-ni MLA P Nat Syiem-na Shillong songjinmao donggipa NPP office-o dingtangmancha mande ra·pilskaniko dakangaha. NPP-ni gital MLA sakgnina mande ra·pilskaniko dakanio NPP-ni National President aro Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma baksana a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong, Rajya Sabha MP W R Kharlukhi aro Cabinet Minister Dashakiabad Lamare-ba dongpae bak ra·angaha. Ia tom·anio NPP-ni National President Conrad K Sangma jinmana aganprakangengon, skanggipa Nokgipa Isolni patianirangna mitelangenba, by-election-o rakbee kamrangko ka·ahani gimin NPP-ni dilgiparangko, NPP-na kam ka·enggiparangko, MDA-o bakrimenggipa dolrangko, ripengskarangko aro chegipa candidate-rangni nokdangrangko mitelpilangaha. NPP-ni kosako opposition dolrang tol·e sakkirangko on·na jotton ka·ahaoba, manderang uamangni tol·pinapanirangko ma·sie sorkarina pu·naha, aro ian manderangni sorkarini kamo kusi ong·enganiko mesokani ong·a ineba Sangma aganaha. Congress dolni bilaka constituency damgnio skanggipa changna cheaniara altua ong·jachim ineba ua aganaha. A·dokni manderangna kamko ka·anio pangnan bamgipa ong·china aro a·dokna dangdike on·anio rakbate kamrangko ka·china gitaba ua NPP-ni dilgiparangko didiangaha. Ia tom·anio Mawryngkneng aro Rajabalani gital MLA sakgniba jinmana aganprakangengon, ia by-election-o uamangko chegipa ong·atna rakbee kamrangko ka·ahani gimin NPP-ni National President-ko aro NPP-ni gipin dilgiparangko mitelpilangaha. Meghalaya sorkari manderangni neng·nikaniko ma·sichake Sukrobar salni cabinet tom·anio petrol aro diesel-rangni tax-rangko komiatna gita tik ka·ataha. Indake petrol-ni 20% VAT-oniko 13.5%-ona komiataha aro diesel-ni 12% VAT-oniko 5%-ona komiataha. Dakchakgipa Skotong Minister Pa Prestone Tynsong Meghalaya a·dokan gipin a·dokrangna bate da·o petrol aro diesel-rangni tax-rangko ra·anio komibatgipa ong·aha ine kobor ra·timgiparangna parakataha. Pradhan Mantri Khanij Kshetra Kalyan Yojana scheme-ko ra·gatani bidingo adita suk ong·gijanirang baksa Hynniewtrep Youth Council Sukrobar salo District Mineral Foundation-ni chairperson ong·enggipa aro East Khasi Hills a·jani Deputy Commissioner Tra Isawanda Laluna memorandum-ko on·angaha. Ia scheme-ara an·tangni gamko bikotanichi dingtang dingtang neng·nikaniko man·enggipa biaprangna tangka paisachi dakchakaniko on·na gita ong·achim. Union-ko dilenggipa General Secretary Pa Roy Synrem-ni aganani gita ia mamlao uamang RTI-ko ka·angaha aro indake ma·sina man·aha. Chong·motan East Khasi Hills District-ni DMF-ko batanggimin 2018 bilsini May ja·oni intalan Meghalaya sorkarini Directorate of Mineral Resources-ni office-chi songangaha aro 2018 bilsini January ja·oni a·bachenge 2021 bilsini September ja·ona kingking DMF fund-na chu·gimik on·gimin tangkarangara gong crore 39 lak 34,84,229 mang ong·a. East Khasi Hills District-na on·anggipa ua chu·gimik tangkarangoniko ua apsan bilsirangna Sela Village area-oni an·tangni gamko bikotna gita mining license donggipa sakbonga manderangan gong crore 32 lak 65,75,576 tangkarangko on·gilangtokaha ine Pa Synrem janapataha. Indake ong·engon ua scheme-ni tangkarangko jakkalanio adita suk ong·nikgijanirang donganiko union-ni parakanganio a·doko an·tangni gamrangko bikotanichi Sela song mongsongbatgipa neng·nikaniko man·batgipa biap ong·genchimoba aro DMF fund-na bang·bate on·gilpagiparang ia a·jaoni mining license donggiparangan ong·oba, da·ona kingkingba ua tangkarangko gongsa pilsaba jakkala dongja, ba ua tangkarangoniko songna maiba namgni on·gipa project ba scheme-rangko ra·gate on·na dongkuja, jekon niatgenchimode, scheme-o janapgimin gita pilak man·gni bilrangko songna on·aniko champengenga ine Pa Synrem matnagataha. Unbaksana ia scheme-oniko Sela songna bakbakan project-ko a·bachengate on·chinaba HYC DC-na sal 15 somoiko on·angaha aro on·gimin somoini gisepo India sorkarini Ministry of Mines-ni ge·etgimin niamrangko ja·rikgija uamangni dabianiko chu·sokatjaode Meghalayani High Court-ni do·gako doktikena dratako man·gen ine ua mikrakataha. Iani bidingo re·baenggipa antini gisepon tom·e chanchirimenba union-na uiatgen ine a·jani DC aro DMF-niba chairperson ong·enggipa union-na ku·rachakataha ine Pa Synrem agandapataha. Ru·uta bilsirangoni a·jao songdongenggipa manderangni nangnikbee nisengsoenggipa Mairang Civil Subdivision-ko district-ona chu·gimik ra·doatchina gita Political Department-ni chanchie ra·bagipako Meghalaya Cabinet Sukrobar salo ra·chakangaha. Iani bidingo koborna uiatani gita iako re·baenggipa November 10 tariko a·bachengate on·gen aro ia gital district-ko Eastern West Khasi Hills minggen ine a·dokni dakchakgipa Skolchong Minister Pa Prestone Tynsong parakataha. November-ni 5 tariko Dalu constituency-ni MLA Pa Burening A Sangma, Dalu constituency-ni adita ning·tugipa song Talanggreo RCC dolongko rikna gita pangchakani ro·ongko Dalu C&RD block-ni BDO, Dalu thanani CI aro dingtang dingtang gadango sorkarini kamko ka·enggipa manderangni dongpaanio songe on·aha. Ia dolongko RDIF project-ni ning·o Talang chiringko RCC dolong kabatna am·engaha. Bollywood-o dakmesokna changanio namen mingsinggipa Shah Rukh Khan-ni depante Aryan Khan, batanggimin somoio pekatgipa ringani sam ba drug-ko niamgri badingsrukatanio jakdongani mamlao Narcotics Control Bureau-na Sukrobar salo mikkang pa·angaha. Pekatgipa samrangko badingsrukatani mamlao adita sak gipinrang baksa rim·ako man·gipa bilsi 23 ong·gipa Aryan Khan-na adita sal skang jaminko on·angani somoio Bombay High Court-ni a·selrangko on·anggipaoni mingsao janapatani gitade Aryan Khan pring 11 baji aro attam 2 bajini gisepgriko agency-na mikkang pa·ena gita nanggen. Aryan Khan-ko chu·gimik sal 22-rangna kingking Mumbai Arthur Road patoko donani ja·man mija October 30 tariko jamino watpilataha. Ia mamlao Anti-Drugs Agency pekatgipa sam ba drug-rangko uoniko man·jahachim indiba uni jakkalgipa WhatsApp-o golpoanian niamgri pekatgipa samrangko badingsrukatanganio jakdongpaani aro a·songgipinni drug badinggiparang baksa bakdongpaani sakkiko mesoka ine akangangaha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Na·simang gital gital koborrangko niksona aro knasona sikode www.hubnetwork.in website-ona re·ange kulinina man·gen. Aro na·simang da·ode Google Play Store aro Apple App Store-oniko Hub News app-ko download ka·e gitalbatgipa koborrangko knaangna aro nina man·gnok. Uni gimin na·simang gital koborrangko man·sona sikode ia app-rangko download ka·e jakkaltokpabo. Sakantikon mitela.